Ira ama ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ita Yesu Keriso, moroi ba studio mini Helemo Ministry ma'owai ita fefu, salam holistik. Ma'ökhö andre ifuli falukha ita ba wa'angerönusi taroma li Lowalangi, nihalö moroi ba zura 2 Moze faza 33, ngawua 15 irugi 23, ba fatua lö tabaso daroma li ba mangandrö ita. He Tua Yesu, So'aya ya'aga ba Lowalangima, fahaö ndra'aga moroi ba daroma limö. Be khöma Geheha Ni'amoni'ö, he enonimö ba wama'ema taroma li andre. Ba si manö göi hawa'ato fefu zamondrongo ya'ia, ya'ugö zamahowu'ö ba same'e khöma fa'aboto ba dödö. Fahaö ndra'aga da mafondrondrongo daroma limö. Yaduhu. 2 Moze faza 33, ngawua 15 irugi 23, imane taroma li Lowalangi. Ba imane Moze, "Na tenga ya'ugö zi fao, ba si sökhinia na lö öhetaga ba da'e. Heza so na baero'ö ba zaboto ba dödö wa no falukhaga wa'ebua dödö khöu, he ya'odo, ba he banuau andrö, na tenga ba wefaomö khöma, ba na tehude'ö ndra'aga banuau andrö, ba da'ö föna soi bö'ö fefu ba gulidanö." Ba imane Yehowa khö Moze, "Ba he da'ö göi ni'andröu ba u'o'ö. Noa sa falukha'ö wa'ebua dödögu, ba no u'ila döimö." Ba i'andrö khönia, "Oroma'ö khögu lakhömimö." Ba imane, "Fa'asökhigu fefu ba ufatörö fönau, ba utötöi fönau döi Yehowa, ba ebua dödögu ba zomasido ebua ia, ba ohakhösi tödö zomasido ahakhö dödögu." Ba imane na, "Bawagu, ba tebai öfaigi. Lö'ö sa auri niha na i'ila ndra'odo." Ba imane na Yehowa, "So naha sahatö khögu, hana sa na ba da'ö möi'ö ba gara yaŵa, ba na itörö lakhömigu andrö, ba u'ohe'ö ba dögi narö gara, ba ubalugö ndra'ugö tangagu, irege no utörö, ba na uböda dangagu, ba ö'ila gerogu, ba bawagu, ba tebai ifaigi niha." Irugi da'ö daroma li Lowalangi. Ira ama ira ina, omuso dödöda ifuli falukha ita ba wangerönusi taroma li Lowalangi ba ginötö Minggu Invocavit andre. Invocavit andre eluahania na ba li niha imane, "Na i'angaröfi li ndra'o, ba ufondrondrongo khönia. Na i'angaröfi li ndra'o, ba ufondrondrongo khönia." Taroma li Lowalangi ba zi no tabaso andre, ta'ila aboto ba dödöda hewisa Yehowa ifendrondrongo li genoninia. I'angaröfi li ia enoninia, ba ifendrondrongo li genoninia. Ba wa'auri ndraono Gizera'eli ira ama ira ina, no iforoma'ö khöra lakhöminia Lowalangi, no iforoma'ö khönia wa'abölönia Lowalangi, no iforoma'ö khöra wa'omasinia Lowalangi. Irege, me so ira ba danö zangosawuyu ya'ira, me mangaröngarö ira, la'andrö khö Lowalangi ena'ö i'efa'ö ira ba danga zangosawuyu ya'ira. Ba no irongo da'ö Lowalangi, irege i'efa'ö ira, iheta ira ba danö Miserai, ba duhu lasunosuno Lowalangi. Oya zahölihöli dödö niforoma'ö Lowalangi khöra. Iraono Gizera'eli so ira ba danö ni'osawuyu, 400 fakhe ira ni'osawuyu. Soi ni'osawuyu, tenga soi si no te'efa'ö si tobali bangsa yang merdeka, tapi bangsa yang terjajah. Irege ira ama ira ina, lö aliolio i'ohe ira ba danö amabu'ula andrö Lowalangi. Hiza'i ifatörö ira ba danö si mate, ba da'ö i'a'azökhi ira, i'a'aro'ö ira, ena'ö tobali ira soi sebua. Soi sabölö, bangsa yang kuat. Mereka dibentuk dan diproses. Jadi, da'ö zi perlu tagaris bawahi. I'a'azökhi ira Lowalangi, hewisa ena'ö tobali ira soi sebua, soi sabölö. Hana? Börö me iraono Gizera'eli andre, duhu-duhu soi nifili Lowalangi, soi nifohu Lowalangi, soi nituyu Lowalangi. Andrö wa iproses ira. Me larugi gamoduhili ni'amoni'ö andrö khö Lowalangi, ba Lowalangi ikaoni Moze, yaŵa ba hili, ba ba da'ö ifazökhi hadia ia zi no amaedola goroisa Lowalangi, perintah hukum Taurat. Hadia da'ö si tobali dania penuntun, sanuturu lala ndraono Gizera'eli andre me ya'ira sambua soi sebua, irege ira ama ira ina, da'ö wa ifazökhi khöra zi tobali goigoi, irege dania aboto ba dödöra hadia ia zomasi Lowalangi. Hadia gohitö dödö Lowalangi ba wa'aurira. Hiza ira ama ira ina, me so Moze iröi ndraono Gizera'eli, möi ia yaŵa ba hili andrö khö Lowalangi. Ba fataha ia ma'ifu. Fataha ia börö me oya zi tobali nifatunösira Lowalangi. Ba hiza hadia zalua furi Moze. Iraono Gizera'eli möi ira khö Ga'aroni, ha wa'ato ira ba hadia ni'oera khö Ga'aroni. Lö tatu ba dödöma ha wa'ara mangawuli Moze. Ba faza 32 imane ba da'ö. Labu, asogö khöda Lowalangi sowaöwaö fönada. Lö'ö sa ma'ila hadia zi göna niha andrö, Moze andrö, sangeheta ya'ita ba danö Miserai. Moze mege no mangona khöra wa möi ia miyaŵa ba hili, ba hiza laŵa'ö lö ma'ila hadia zalua khönia. Fazökhi khöda Lowalangi sowaöwaö fönada. Ira ama ira ina, no la'ila hewisa nifalua Lowalangi sahölihöli dödö khöra, ba hiza hadia niŵa'öra, fazökhi khöda Lowalangi. Lowalangi nifazökhi danga, Lowalangi omböita danga, Lowalangi ni'ila höröra. Irege hadia nifaluara möi ira khö Ga'aroni, mereka melakukan unjuk rasa, demo, irege Aroni ata'u ia. Ba i'o'ö hadia zomasi ndraono Gizera'eli. I'o'ö ba mi'owuloi ba da'e Kana'ami. Irege hadia zalua ira ama ira ina, ifazökhi khöra A'aroni nono zawi ana'a. Ono zawi ana'a. Ba me no awai nono zawi ana'a andrö, omuso dödöra, manunö ira, lasunosuno Lowalangi si no omböita dangara. Terongo si yaŵa ba hili, i'ila Lowalangi, ba ha iŵa'ö khö Moze, iza si tou niha. Manunönunö ira. No faröi ira. Ira ama ira ina. Hadia zalua? Imane Yehowa khö Moze, "Labu, ae mitou, noa sa elungu mbanuau andrö nihetau ba danö Miserai." Labu, ae mitou, no elungu ndraono Gizera'eli, no faröi ira. No la'azökhi khöra Lowalangi, nifazökhi dangara samösa. Hana ira ama ira ina, ba zi 400 fakhe so ira ba danö Miserai. Ba ba da'ö no la'ila hewisa ndra Wamiserai ba wanuno Lowalangira. Lö saheta ba dödöra da'ö nasa. He no la'ila hadia nifalua Lowalangi sindruhu ba wa'aurira. He no aboto ba dödöra no iŵa'ö khöra Lowalangi nasa wa soi nituyu ira. Börö me no ituyu mege duara Aberahamo, Iza'aki ba Yakobo. Hiza, olifu ira da'ö. Omasi ira Lowalangi nifazökhi dangara samösa. Ha wa'afökhö dödö Lowalangi ba wangi'ila da'ö. Ohitö dödö Lowalangi mege, ifa'anö ndraono Gizera'eli andre ena'ö tobali ira soi sabölö, ena'ö tobali ira soi sanuriaigö sangombakha ba niha fefu, haniha Lowalangi andrö, ba hiza hadia nifaluara i. Lafazökhi Lowalangira. Lafazökhi tangara samösa. Hadia gohitö dödöra ba da'ö? Ena'ö la'ila lafatörö Lowalangira. La'ila lafataro Lowalangi. Ira ama ira ina. Me i'ila da'ö Lowalangi, afökhö dödönia. Sakit hati dan kecewa, mofönu ia. Irege iŵa'ö Lowalangi ba iraono Gizera'eli andre. Ba ngawua si 9 ba faza 32, wa iraono Gizera'eli andre, niha sabe'e börö du'i. Orang yang tegar tengkuk. Sabe'e tandro. Si manö göi iŵa'ö dania Aroni, wa iraono Gizera'eli andre, si lö sökhi nilau dödöra. Bahasa Indonesia, bangsa yang jahat. Wah, luar biasa. Bangsa yang jahat, bangsa yang tegar tengkuk. Sabe'e börö du'i. He no la'ila höröra hadia zi no ifalua Lowalangi khöra, ba börö wa'abe'e börö du'ira, omasi ira samösa, lalau ira ba ni'era'era dödöra samösa. Börö me si lö sökhi ni'era'erara, löbi omasi ira wanuno Lowalangi nifazökhi dangara samösa. Hana lö afökhö, somasi ira, ya'ira manö zo'aturai. Hewisa wamaluara fanuno Lowalangi. Irege hadia zalua ira ama ira ina. Lowalangi mofönu sibai khö ia ba ndraono Gizera'eli. Mofönu ia. Na tafaigi ba ngawua 33 ba faza 32, wa iŵa'ö ba da'ö si so sala da'ö nibunugu. Allah mau menghukum mereka, membunuh mereka. Iheta döi moroi ba mbuku wa'auri andrö. Tabaso ba ngawua 33, ha iŵa'ö. Ba imane Yehowa khö Moze, "Si so sala khögu, da'ö nibunugu töi ba zuragu." Si so sala khögu, da'ö nibunugu töi ba zuragu. Ira ama ira ina, heŵa'ae iraono Gizera'eli andre, soi nituyu. Heŵa'ae iraono Gizera'eli andre, soi ni'omasi'ö Lowalangi. Ba hiza me no faröi ira, iŵa'ö Lowalangi wa ibunu döi ba zura. Ibunu döi ba zura, niha sabe'e tandro, niha si lö famalali ni'era'era, niha samato-mato ba dödönia manö si lö sökhi, iŵa'ö Lowalangi, nibunu töi ba zura. Ira ama ira ina, heŵa'ae hewisa wa'omasi Lowalangi ndraono Gizera'eli, ba me faröi ira khö Lowalangi, me lalau ira ba ni'era'era dödöra samösa, andrö ibunu döira Lowalangi moroi ba zura. Allah sangat kecewa, patah hati. Afatö sibai dödönia ba ndraono Gizera'eli. Irege ira ama ira ina, ha iŵa'ö khö Moze, "Mi'ofanö. Ohe ndraono Gizera'eli andrö. Ba hiza lö fao ndra'odo khömi." Da'ö niŵa'önia ba ngawua si 15 mege ba daroma li andre. Da'ö fulu baso khöda. Na tenga ya'ugö zi fao, ba si sökhinia na lö öhetaga ba da'e. Fehede Moze da'e khö Lowalangi. Hana no iŵa'ö khönia Lowalangi moroi yaŵa, wa mi'ofanö, ufatenge mala'ikagu. Fatua lö da'ö, me mofönu Lowalangi, hadia nifalua Moze ira ama ira ina? Ba faza 32 ngawua si 11, iŵa'ö ba da'ö, itandraigö i'alösi dödö Lowalangi. Musa mencoba melunakkan hati Tuhan. No i'ila wa afatö sibai khö dödö Lowalangi. No i'ila wa no kecewa sibai khö Lowalangi ba ndraono Gizera'eli. Ba aboto ba dödö Moze, na tenga Yehowa zi fao awöra, na tenga Yehowa zamahowu'ö ya'ira. Ba zaya-zaya gölö. Zaya-zaya gölö wofanö-fanöra. Andrö wa irara dödö Lowalangi. I'alösi mbao dödö Lowalangi. I'andrö khö Lowalangi. Nah, ini rahasianya. Hana wa tola Moze andre i'andrö ma i'alösi mbao dödö Lowalangi? Kenapa Musa bisa melunakkan hati Tuhan? Ternyata ira ama ira ina, ba faza 33 ngawua si 11, aboto ba dödöda ba da'ö, hewisa Moze andre khö Lowalangi. Yö ba da'ö. Ba fahuhuo Yehowa khö Moze si faudu bawa ira. Si mane na fahuhuo zi fahuwu. Ini rahasianya. Moze faoma Lowalangi. Moze i'ila hadia ia zomasi dödö Lowalangi. Lowalangi göi i'ila hadia ia zi so ba dödö Moze. No tobali si fahuwu ira. Rahasianya adalah Moze lö aetu fahuhuo ia khö Lowalangi. Moze lö aetu möi ia khö Lowalangi. Ba i'ila wa atulö wa'adölö dödö Moze Lowalangi. Me no si fahuwu, andrö wa lö alaŵa ia wanguma'ö khö Lowalangi, wondrara dödö Lowalangi. Hadia da'ö? Ena'ö ifuli ihakhösi tödö ndraono Gizera'eli. Ena'ö lö ifakiko ira ama ira ina. Andrö wa alö ma'ifu dödö Lowalangi. Niŵa'önia pertama edöi fakiko. I'andrö, i'alösi dödö Lowalangi Moze, irege ha iŵa'ö Lowalangi, "Lau, mi'ofanö, lö ufakiko ami. Ba hiza i lö fao-Do. Ufatenge mala'ikagu zi fao awömi." Ira ama ira ina, lö fao dödö Moze da'ö, hana i'ila, nasa wa masi abao dödö, masi mofönu Lowalangi nasa ba ndraono Gizera'eli. Ba no i'ila na tenga Lowalangi zi fao awöra. Si tekiko. Töra-töra me ba danö nitöröra. Oya soi sebua. Si lö mangi'ila, si lö aboto ba dödö Lowalangi. Ba tola manö lafakiko ndraono Gizera'eli andre. Töra-töra me tanö si mate nitöröra. Andrö wa iŵa'ö khö Lowalangi, "Böi fofanö naha ya'aga, na lö fao awöma. Ba hana wa ö'ohe ndra'aga ba da'a mege? Halaŵa dania soi bö'ö. Halaŵa da ba Miserai." Da'ö wa iheta ira Lowalangi, ena'ö ifakiko ira, ena'ö ibunu ira ba danö si mate. Ira ama ira ina. Me Moze si fahuwu khö Lowalangi. I'omasi'ö ia Lowalangi. Ihakhösi tödö ia Lowalangi. Ba da'ö ibe'e dania zi tobali fangaro dödö Lowalangi. Ba ngawua si 13. Ba no falukhado wa'ebua dödöu, ba bokai khögu dödöu, ena'ö u'ila wa'ebua dödömö andrö. Böi röi ndra'aga. Ira ama ira ina, hidup tanpa Tuhan itu betapa menyedihkan. Hidup tanpa Tuhan itu betapa menyedihkan. Da'ö Moze wa lö iröi Lowalangi. I'andrö wa'ahakhö dödö Lowalangi. Mangalulu ia khö Lowalangi. Ena'ö ifuli i'omasi'ö ira Lowalangi. Ba hiza, me si fahuwu khö Lowalangi Moze, ha iŵa'ö, "Hadia ni'andrömö ba u'o'ö." Ira ama ira ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. So dua hal zinangea aboto ba dödöda ba da'a. Ya'ia da'ö sara. Sondrönia'ö. Sondrönia'ö. Da'ö zangandrö-ngandrö khö Lowalangi. Sangandrö-ngandrö fa'ahakhö dödö Lowalangi. Sangalulu-ngalulu khö Lowalangi ba wangandrö fa'ahakhö dödö Lowalangi. Ba nidönia'önia. Berarti sondrönia'ö pemimpin harus bersahabat dengan Tuhan. Dan ta'andrö saohagölö khö Zo'aya Yesu Keriso. Tenga ha sondrönia'ö, tapi iŵa'ö ba zamati khönia, wa ukaoni ami si fahuwu. Si fahuwu. Na mege ba ndraono Gizera'eli, ha Moze zi fahuwu khö Lowalangi. Ba ginötö Zo'aya Yesu Keriso, iŵa'ö ba zamati fefu, wa si fahuwu khö Lowalangi ita. Börö Zo'aya Yesu Keriso, tenga ha si fahuwu nasa. Takaoni khö Lowalangi Ama. Ibali'ö ita ono. Sungguh luar biasa ira ama ira ina. Ya'ita ono Lowalangi börö Zo'aya Yesu Keriso. Coba bayangkan, no ibali'ö ita ononia Lowalangi, no ibali'ö ita si fahuwu khönia Lowalangi. Na taröi Lowalangi, na so ba dödöda wangolowalangi gö Lowalangi tanö bö'ö. Hadia zalua? Ira ama ira ina, oya nasa ba ginötö andre zamati. Oya nasa ba ginötö andre niha Keriso. Sanguma'ö töinia niha Keriso. Zi so ba dödö Lowalangi tanö bö'ö nasa. Oya nasa ba ginötö andre ira ama ira ina, zangirö'ö hazima. Ibali'ö fangaro dödönia da'ö. Iwalingagö da'ö zi tola mamadöhöfö khönia. Iwalingagö da'ö zi tola mamahowu'ö fa'aurinia. Iwalingagö da'ö zi tola mangeheta ya'ia ba ngawalö de'ala. Iwalingagö da'ö zi tola mangomasi'ö ya'ia. Ira ama ira ina, lö omasi Lowalangi na so ba dödöda wangolowalangi gö Lowalangi tanö bö'ö. Ihuku Lowalangi niha sangolowalangi gö Lowalangi tanö bö'ö. Da'ö zabao dödö Lowalangi ba ndraono Gizera'eli. Börö me so khöra wangolowalangi gö Lowalangi tanö bö'ö. Lö omasi Lowalangi da'ö. Da'ö wa no iŵa'ö ba goroisania, "Böi so khömö Lowalangi tanö bö'ö baero ndra'o." Hana, me Lowalangi no amaedola zolohu. Lö omasi ia, na ya'ita andre ni'omasi'önia. Ta'omasi'ö Lowalangi tanö bö'ö. Hana fa'omasi Lowalangi khöda? Dengan penuh ketulusan. Duhu-duhu no i'omasi'ö ita. Da'ö wa iröi lakhöminia möi ia tou ba gulidanö. Itörö wamakao. Minggu-minggu si so ya'ita andre, minggu-minggu fo'angerönusi famakao Yesu. He ya'ugö samati angerönusi, hana wa itörö wamakao Yesu. Ena'ö ya'ita andre, te'efa'ö moroi ba huku horö. Da'ö zomasi ia, na te'efa'ö ita moroi ba huku horö. Itörö wamakao. Ira ama ira ina, börö wa'omasi Lowalangi ba ndraono Gizera'eli, abölö ebua wa'omasinia moroi ba mbao dödönia. Da'ö na ba zura Yeremia da'ö me iŵa'ö, "Da talau fa'era. He hulö gasumba wa'oya horömi, ba hulö mukosafusi da'ö." Baiklah kita berperkara. Da tafa'era, da tafahela, weo zabölö ebua. Hadia bao dödö, ma fa'ebua dödö. Ira ama ira ina, sabölö ebua ya da'ö fa'ebua dödö Lowalangi. He gofu hewisa wa'oya horöda. He no sempat taröi ia ba wangolowalangi gö Lowalangi tanö bö'ö. Ba na aboto ba dödöda, na tafuli ita khönia ba mangalulu ita, ira ama ira ina, ya'ita andre no soi ni'omasi'önia, no soi nituyunia, no itörö wa'amate ba döla röfa So'aya Yesu Keriso. No lafahö ngainia ba aduwa ndronia, ba wanasai ya'ita moroi ba huku horö. Andrö ira ama ira ina, ya'ita si no i'omasi'ö. Da'ö zomasi ia. Na lö khöda fangolowalangi gö Lowalangi tanö bö'ö. No ibali'ö ita si fahuwu. No ibali'ö ita ononia. Oigö dödöu ba wangomasi'ö Yesu. Oigö dödöu ba wolo'ö somasi Yesu. Röi danö bö'ö fefu. Tibo'ö na hadia ia zi no öbali'ö Lowalangiu barö da'a. Na no öbali'ö fangaro-ngaro dödöu, hadia ia garate-karate nisura. Nibe'e ba högö mbawa ndruhö. Nibe'e hezo so ba fatalinga nomo. Nibe'e ba kofe-kofe. Röi da'ö fefu ira ama ira ina. Öheta da'ö ötunu. Ba ö'andrö wa'ahakhö dödö Lowalangi. Ba öfabu'u khö Lowalangi. He Yesu, i'oroi da'e uhalö gangetula, wa ya'ugö Lowalangigu. Ba iada'e uhalö gangetula, uheta ba utibo'ö fefu. Hadia ia ngawalö wangolowalangi gögu Lowalangi tanö bö'ö. Lö faduhu dödögu ba da'ö fefu. Uheta ba utoto'ö ndra'o moroi ba wesu gafökha. So'aya Yesu Keriso, me ya'ia Lowalangi solomasi, ibe'e aefa khöda horöda. Ha wa'omuso dödönia, na samösa mbiribiri si suna andrö, mangawuli, hönö mala'ika ba zorugo, Omuso dödö, omuso dödö. Börö me da'ö zomasi Lowalangi ba wa'aurida andre. Ya mutolo ita So'aya Yesu Keriso, ya lö tebulö ia ba wondrorogö ya'ita ba wangaro'ö famatida. Ya ohahau dödöda fefu mangandrö ita. He Yesu, saohagölö daroma limö. Öbotokhi ba dödöma wa'ebua dödöu ba fa'omasimö, wa lö öfaigi ndra'aga börö horöma. Hiza no öbali'ö si fahuwu khöu ndra'aga andre. No öbali'ö ndra'aga ono Lowalangi börö ndra'ugö Yesu. Ö'efa'ö ndra'aga moroi ba huku horö. Aro'ö wamatima. Ba be'e khöma wa'abölö ba wondröi Lowalangi tanö bö'ö. Ena'ö ha khöu manö, manötöna ndra'aga. Ba döi Yesu no mangandrö, no mangalulu ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ira ina fefu, ya mutolo ita So'aya Yesu Keriso, ba lö tebulö ma'owai ita fefu. Salam holistik.